Leaga e i ai tagata e a foi, e vaai ae le o malamalama, e faalogo ae latou te le o lagonaina. Ae We can't keep singing the same old song. We can't. E le mafai. A lau pepelo Laauli ganei, lau pepelo Laauli taeao, e atili na alolofa tagata o le FAST ia Laauli. It's not working. We have to come up with a new strategy. Sui, sui atoa lava direction. We can't, you know, we can't win elections from just, we can't win the next elections. E le malo le HRPP, le isi faiga palota le a loma nei. Pe afai e pese lava le pese le tasi. Pepelo Laauli, faatau palota i tupe. Pepelo Laauli, faatau palota i tupe. No. We have to come up with something new, man. We have to come up with new ideas. E le mafai ona tatou pepese ai lava le pese le tasi. Pepese ai lava le pese le tasi. A le faiaina le faiga palota. Ia, po la le uiga nga lau tala moni o Le uiga la le mea lea e talanoa atu ai Sala, ua manaomia le suiga. Everything. A complete overhaul. O lea te talanoa mama, ma ou te le popole, le la lau fai atu i le tala lea. O le isi tagata lagolago, na o le ee lava ma comment i luga o le Facebook. Ae leai se maa o lafoa i totonu o le Vaega Faaupufai. O le isi tagata, na ona sau lava lafo lana $50 e totogi ai le lafoga, mimo. O le isi tagata, matua sasaa lava le afusesina i totonu o le HRPP. E eseese la ituaiga tagata lagolago, pei ona ou fai atu. E le lagona la le tagata lagolago lea na o le $50 le tupe alu loa, comment i luga o le Facebook, pau lena. Ae lagona e le tagata la e alu ai lona afu ma tigaina i totonu e fai mea ia. Pei la ona ou fai atu, o tulaga la ia e eseese ai mea. O le malosiaga o le FAST, o fafo. O le malosiaga o Laauli, o le malosi o lana aulagolago lea i fafo. He has got a strong, Laauli has got a strong following overseas. O le a la le isi mea? O i ina lea e faavae ai lou ia manatu. What else do we need? What else do we need to do? E le faapea e sasa atu lava le sofanua ua alu agai i tua. A la e sasa lava. No matter how much we call Laauli pepelo. E uma le isi 5 tausaga o lau le pepelo o Laauli. Lau le a, lau le a, lau le a. No matter what, e le mafai ona toe sui, e le iuga o le palota. E toe mafai ona toe sui le iuga o le palota pe a uma le isi vaiaso o le tausaga fou o lau le pepelo o Laauli. Lau le a, lau le a, le. Pau lava le mea e fai e le HRPP, o le concentrate ma focus, e fai suiga lelei, ma toe redirect atoa le Vaega Faaupufai. Fai ni new strategies, faamaopoopo lelei supporters, and focus on the by-elections pe afai e i ai ni by-elections i le lumanai. E afua mai cases ia, petition cases ia o le a fai. Ma tapena loa mo le faiga palota 2030. E leai se isi mea. We can't change the government. O lea ua malo le FAST.